Anin sobu aula neen iha eskola ensinu báziku rua iha munisípiu Bobonaro, maibé Ministériu Edukasaun seidauk hadi'a. Ministru Edukasaun interinu hala'o vizita ba Eskola Ensinu Báziku Sentrál Tapo no Eskola Ensinu Báziku Filiál Ozo iha munisípiu Bobonaro, hodi observa direta estudante sira ne'ebé partisipa ezame segundu períodu. Iha vizita ne'e, Ministru Edukasaun interinu simu informasaun husi maknorin sira katak eskola rua ne'e enfrenta problema aula la sufisiente, tanba Eskola Ensinu Báziku Sentrál Tapo aula tolu mak anin sobu iha tinan 2023, maibé to'o agora Ministériu Edukasaun seidauk hadi'a. Ho situasaun ne'e estudante sira uza de'it aula lima ba prosesu ensinu-aprendizajen. Aleinde ne'e, eskola EBF Ozo mós kondisaun la di'ak, tanba aula tolu mak labele uza ba prosesu aprendizajen, tanba kondisaun la di'ak. Ida aula ida-ne'e ne'e, hanesan la uza ne'e kleur uitoan ona tanba husi dezembru kedan, dezembru iha 2024 ne'e kedan, tanba anin boot iha tempu ne'ebá, mai to'o iha marsu, anin boot ne'e mai to'o iha marsu, akhirnya hanesan loke halo moos tiha ida-ne'e, ne'ebé ami-nia eskola iha turnu rua. Hadeer, primeiru to'o be klase terseiru, primeiru anu to'o terseiru anu ne'e, husi be ne'e dadeer, depois kuartu anu ba to'o iha sestu anu ne'e eskola lokraik. Ne'e só ke husi inspetór sira mak mai haree, husi xefe gabinete mós mai haree, no mós diretora eskola Sentru Zilda Pil mós mai haree. Só ida-ne'e de'it mak mai haree, husi fatin seluk la mai haree took ida. Sira fó tiha ona lista, dus ba tiha ona dehan sira husi, no sei EBC ne'e hatete dehan katak be ne'e tiha ona dehan pozitivu tiha ona dehan hanesan atu halo eskola ne'e, maibé sei iha prosesu nia laran. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, ne'ebé asume mós kargu Ministru Edukasaun interinu, rekoñese eskola rua ne'e enfrenta hela problema kona-ba aula la sufisiente. Nia ekipa ida mai vizita iha postu Lolotoe, Bobonaro liuliu Lolotoe. Iha situasaun barak ke ita iha vizita ita haree, liuliu kondisoens edifísiu ba eskola sira ne'e mak mais grave liu iha eskola bázika filiál rua ne'ebé mak ohin ita liu ne'e. Filiál Ozo ho Ensinu Báziku Sentrál Zilda Pil. Menus de salas de aulas, depois ida Ozo ne'e mak ha'u-nia presiza, ita tenke haree tanba kondisoens ne'e la permite ona para estudante sira atu halo sira-nia prosesu ensinu-aprendizajen. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela estudu iha Eskola Ensinu Báziku Tapo hamutuk 300 resin, no Ensinu Báziku Filiál Ozo besik 200. Lamberto da Silva, GMN.